apocrypheis de epen pros autus erotes o mas cago logon kai ei patemoi to baptisma ioanu ex uranu en e ex anthropon hoide synelogi santo pros autus legontes oti e an ex uranu erei dia tiu ke auto e ande ei ex anthropon holaos hapas καταληθάσε εμάς, πεπεισμένος γάρεστιν Ιωάννην προφέτην εινάι. Καί απεκρίθεσαν με εινέν αιπόθεν, καί ο Ιησούς έιπεν αυτοίς, ουδέ εγώ λεγό ερμήν, εμπόια εξουσία τάυτα πόιο. Ήρξατο δε προς τον λαόν λεγέν την παραβολέν τάυτην, ανθρωπος εφύτευσεν αμπελώνα, καί εξέδετο αυτον γεωργόης, kai apedemes en chronus icanus, kai cairo apesteilen pros tus georgus dulon, hina apo tu carpu tu ampelonos dosus in auto. Hoide georgoi ex apesteilan auton deirantes kenon, kai prosefe toeteron pemsai dulon, hoide ca kenon deirantes kai atimasantes ex apesteilan kenon. καί προσέθετο τρίτον πέμψαί, χοί δε καί τούτον τραυματίσαντες εξέβαλον. Είπεν ο κύριος του αμπελόνος, τί πουγέσο, πέμψο τον ιόν μου τον αγαπητόν, ίσως τούτον εντραπέσονται. τραπέσονται. Ιδόντες δε αυτον χοί γεωργόι, διαλογίζοντο το πρασαλλέλους λεγόντες, χούτος εστίν ο κληρονόμος, αποκτένουμεν αυτον, Hinaemon genetai hecleronomia, kai ek auton exo tuan pelonos apecteinan ti un poiese autois okyrios tuan pelonos eleuse tai kai apolesei tus georgus tutus kai dose ton ampelona allois acusantes de eipan me genoito hodem blepsas autois eipen Τι ουν εστίν το γεγραμμένον τούτο, λίθον χον απεδοκίμασαν χωι οικοδομούντες, χούτος εγενέθε εις κεφαλαίιν γονίας. Πας χοπέσον επεκέινον τόν λίθον, συνθλασθέσεται, εφόνταμ πέσε λικμέσε γι' καὶ Καγιαζέτησαν χωι γραμματέις και οἱ αρχαιρέις επιβαλέιν επαυτόν τάς χέιρας εν αυτέται ώρα. kai efobethe santon laon, egnosangaroti sangaroti pros autus, eipentem parabolent autem. Kai parateresantes apesteilan en cathetus, hypocrinomenus, he autus dicaius einai, hina epilabontai autu logu, hoste paradunai auton te arche kai te exusiatu egemonos. Kai eperotesan auton legontes, didascale, oidamen hoti orthos legeis cae didasceis, cae ulambaneis prosupon, alle pale feias tenodontu theu didasceis. Ex estin hemas caesari foron dunai e u. Catanoesas de auton tempanurgian eipem prosautus. Dexa temoi denarion, tinos egei cona cae epigrafen. Hoide eipan, caesaros. «Χωδέ» είπε προς αυτούς, «τοι απόδοτε τα Καϊσαρος καίσαρι, και τα του Θεού το Θεό» «και ουκίσχυσαν επί λαμπέσθαι του ρέματος εναντίον του λαού» «και θαυμάσαν τες επί ται αποκρίσαι αυτού εσίγεσαν. «προσελθόντες δέ την εστον Σαντ Δουκάιον, λέγοντες Ανάστασιν με έιναι» «επιρώτεσαν αυτον λέγοντες, διδάσκαλε» Μου ησε σεγράψανε μην εάν την οσα δελφός αποθάνει εχων γυναίκα και ύτως άτεκνος είναι αλλά με ο αδελφός αυτού την γυναίκα και εξαναστέσει σπέρμα το αδελφό αυτού επτά ουνα δελφοί έσαν και ο πρώτος λαμπογυναίκα απέθανε άτεκνος και ο δεύτερος και ο τρίτος έλαβεν αυτήν χως δε και ο επτά Uccatelipon tecna, caia pethanon. Hysteron, kai, kai gynae apethanen pethanen. He gynae un ente anastasei, tinos auton tai gyne taia gynae. Hoi garepta eschon autaen gynaica. Caia ipen autoiso Iesus. Hoi rioi tu aionostu gamusin kai gamiskontai hoi de cataxiocentes tu aionos e keinu tu chein caites anastaseos tes ec necron, ute gamusin ute gamizontai, ude gar apothanein eti dynantai is angeloi gareisin, cae rioiesin theu tes anastaseos rioi ontes. Hoti de egeirontai hoi necroi, cae mourses, e epites batu, hos legei kyrion ton theon Abraham, cae theon Isaac, cae theon Jacob. Theos deu cestin necron alla zonton, pantes gar autos osin. Apocrycentes detines ton grammateon eipan, didascale calos eipas, uceti gare tolmun eperotan auton uden. Eipende pros autus, pos legus in ton Christonei nae David huion, autos gar David legei in Biblo psalmon, eipen curios to curio mu, cathu ec dexion mu, heos an thotus ecthrus su, hypopodion ton podonsu. su. Davidun auton curion calei, caipos autu huios estin, acuontos de pantos tu lau eipentois mathetains, προσέχετε από τον γραμματέων, τον τον περιπατείν εν στολάις, καὶ φιλοῦντων ασπασμούς εν ταῖς αγοραῖς, καὶ πρωτοκαθεδρίας εν ταῖς συναγωγαῖς, καὶ πρωτοκλησίας εν τοῖς δειπνοῖς. Ήοι κατεσθίουσιν τας οικίας τον Χερών καὶ προφάσει μακρά προσέυχονται. Hutoi lempson tai perissoteron krima